231 zon foijjonto héndilla Mog bagi ókkol duniyaittú fúra félaiye. Aró héndilla military council or torfóttu modhu Nakaka nga zenna asé, nanottún héndilla Rohingya ókkolore Mog bagittún dure táibolla elan gorí diyé de, 12 mac ibár mazé. Inor kessú hóbor loi. Ar kessú óilde héndilla Cina Borma laiyanatti ena Arkanor mamala inore hól goribo buli hoiyéne elan goijjé de, inor kessú hóbor loi. Ar ICC mazé miyalainolla buli hoiyéne report foóñsai de, inor inkar goijjé de, inor kessú hóbor loi. Onora hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, beggún bála asón? Alhamdulillah bála asón, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2024, 11 macor, aijja óilde 30 tarík. Baradar bái, inke héte sailé hás gorí na, Mondu Nakaka nga zennan asé, ennanore Mog bage kobza goríbolla furafuri ki goijjé, kucíc goijjé. Yar agottún beci kucíc goijjé, ennan beggúne zane de hotá, aró baro héndilla zobordos tarár loi ena mukabela goríbolla buli hoiyéne dhoilla bodhoilla plan gorí ena dhoilla bodhoilla zagattú manúic ókkol dhaki enar tará héndilla ki goijjé, kucíc goijjé, mani lorai goríbolla. Gotá hailla zibá héndilla dinor, mogoribor mazé 9 baze zibá héndilla hamla goijjé de asé, e hamla ibár duara héndilla 231 zon foijjonto Mog bagi ókkol ki ói giyói, mori giyói. Tin sairgán fañsgán zagar mazé hamla goijjé de. Ere bútore Kinson Sipar de hoódde zaga hennanor mazé uggúa bum maijjé, jet plane loi enar. Bad baki yá baade Rohingya dangor ze hálor muk loi enar zennan gáñthi asé, hennanor mazé uggúa maijjé. Yá baade Omla hálor ze ekkán gáñthi asé, ennanot maijjé, Rohingya dangor zennan gáñthi asé, ennanot maijjé. Héndilla tokoriban tará fañsgán gáñthir mazé bodda bodda héndilla bum ókkol tará ki goijjé, estemal goijjé. Tará bum ókkol estemal goijjé de héçe bútore tará 1000 ton ola bum ókkol héndilla military council or torfóttu jet loi enar héndilla duiyán jet loi uçí enar taráre ki goijjé de, hamla goijjé de. Baradar bái ain, ítara ek ek zagar mazé hottó sair zon moijjé de asé, tar baade ar zagar mazé hottó ancto zon, ar zagar mazé 700 zon, ar zagar mazé 20 zon, héndilla tará zaga zaga héndilla fañsgán zagar mazé bum maijjé de, héçe bútore fañsgán gáñthir mazé Mog ókkol moijjé de asé, beggúline 231 zon Mog moijjé, aró 107 zon foijjonto Mog ókkol gáil óiye de, héndilla Mog ókkolore tará Mog bagir torfóttu loi enar héndilla hona hoban ze ekkán hona hoban Mondur utore ze ekkán hona hoban utore ze ekkán thana cuk asé, ennanor mazé ítara dabai goríbolla buli hoiyéne loge de héndilla yó dahá zar. Baradar bái ain, ei zon ibár mazé Mog bagi ókkol héndilla hótara óiye de, ze hótarar duara Mog bagi ókkol héndilla aró mani ki duror darottú taráre follow gorédde asé, taráre mani ki cabac dedde asé, héndilla Mog bagi ókkol ehón taráre nifrot gorédde héndilla yó dahá zar, ar taráre support gorí yó hom ói zargói de, ennano dahá zar. Kiyólla buli hoilé, tará Mondu town ore hás gorí na kobza gorí no faribó, ar Aikkafor town ore yó kobza gorí no faribó. Ziín military council ottú eri diyé de zaga ókkol asé héndilla, iín óilde cóño cóño town ókkol, iínore zaga zaga zai enar estemal gorí enar ítara ar mata wafes loi fare de héndilla, taráttu military council ottú ki asé, takot asé, héndilla buli hoiyéne tará zaga iínore eri no de. Baradar bái ain, aró sáte sáte héndilla Labunza fara hoóde hennanottún héndilla mas maroiya dui zon foijjonto tarár gaar mazé fori enar beci beci zohóm óiye, aró dui zon foijjonto manúic ókkol héndilla Ponza fara hoóde hennanor mazé gúm giyé de, ére dui zonor gaat mazé cíkka fori enar ará musolmanor héndilla dui zon foijjonto tará ki óiye, gáil óiye, beci beci zohóm ókkol óiye, mas maroiya dui zon hoiyé de iín óilde ará Rohingyar, ar ziín Bonza fara asé, ennanoró Ponza fara asé, ennanoró dui zon foijjonto moijjé de, iín, dui zon foijjonto gáil óiye de, iín óilde ará Rohingya bái ain ókkol. Baradar bái ain, aró sáte sáte ítara military council or torfóttu hoóde de, zedún ará Rohingya bái ain edde bóin ain ókkol ehón Arkanor bútore ziín Mondur mazé asé de asé, Mondur mazé zedún héndilla Rohingya ókkol asé de asé, héndilla gáñthir dháke Mog bagiye kobza goijjé de, Mog bagir loi ena mili zuli táikke, ar yáto ba Mog bagi gáñthi ókkol kobza goijjé de, iínor dháke táikke de óile meherbani gorí sóri zaibolla buli hoiyéne héndilla ze uggúa military council or ze uggúa thémmu asé, thémmur torfóttun héndilla Rohingya ókkolore elan gorí enar, public ókkolore elan gorí enar dahá de dahá zar. Baradar bái ain, kiyólla buli hoilé military council ottú hamla goitto sailé beci gorí gorí faitto bóle, lekin tará hamla no gorédde, ziín héndilla musolman ókkol, public ókkol, tará héndilla dháke dhuke rakí enar gáñthi ókkolor bútore táke Mog bagi ókkol, taráre héndilla sai enar ítara ki no goré, estemal no goré, no marer. Ar ziín special bábe tará síra síra gorí Mog bagi ókkol táikke de asé, gáñthi inor mazé tará ki goijjé de, hamla goijjé de. Te ehón December macor mazé 12 macor bútore ziín Mondur utore de doine gáñthi ókkol kobza goijjé de asé, ar Busidongor mazé héndilla gáñthi ókkol kobza goijjé de asé, hás gorí enar gáñthi iínore mane ki eri di félaibolla héndilla gáñthi inor dháke, ar ze Musolman ókkol héndilla pablik ókkol asé de asé, tarare héndilla córi zaibolla, ítarar dháke no tákibolla buli hoiyóne héndilla militarir torfóttu especial bábe hóbor ókkol diyanor héndilla fura duniyare dahá de héndilla e dahá zar. Kiyólla buli hoilé ítara 12 macor mazé fura Arkanor mazé zin héndilla Rasidong ma kobza goijjé asé, Buridong kobza goijjé de asé, héndilla Mondu ma kobza goijjé de asé. Gáñthi inore beggúnore wafes lafalaibo buli hoiyóne híbar torfóttu militari, híbar torfóttu elan goríyanor hoódde héndilla pablik ókkolore dahá zar. Beradar báiyain, hás gorí saitó sailé Rohingya koum ókkolore zin Mog bagir loi enar gáñthir loi enar bazaiya asé, inore lori zaito hoódde. Kiyólla buli hoilé, ítara zodi direct Mog bagi ókkolore hámla goijjé hoódde hoilé, kessú bum ókkol cítka fori endilla pablik ókkol mara zadde, nolla buli hoiyóne tará zin pablik loi ene gáñthi loi endilla bazaiya asé de asé, inottú manúic ókkol lori zaibolla endilla tarár torfóttu especial bábe elan goijjé de endilla e dahá zar. Beradar báiyain, aró sáñte sáñte héndilla Arkanor mamala ennan, mane ki aijjar haliyar mamala no, ennan óilde 2007or foijjonto héndilla, aijja tokriban bout bosór agor mamala. Toi Cinar torfóttun ziba, Cinar Prime Minister ziba asé Cinar, ibar torfóttu hoóde de, mane ki Arkanor mamala ennan, mane ki sóse hol no óibo, Arkanor mamala óilde ennan óilde derir mamala, ennanottún endilla duror daror dec ókkolottún matá gamai enar eçé hangora no foribó, añárar dhákor dhúkor dec ókkol asé de, iíne mili zuli enar Arkanor mamalaré hól goríbo buli hoói enar ítarar torfóttu endilla especial bábe elan gorí enar midiya ókkoloré dahá de endilla dahá zar. Aró sáñte sáñte ítara fura duniyar loi enar taalluk rakí ene héndilla business ókkol Bormar loi enar, Cina loi enar, aró fura duniyar loi mili enar business ókkol start dibo hoódde, tará endilla dahá zar. Beradar báiyain, aró sáñte sáñte héndilla ICCJ mazé Min Aung Hlaing olla buli hoói enar ziín ICC ttún manúic asé tará report goijjé, ar IIMM or torfóttun héndilla Min Aung Hlaing ore dóri ana sáza dibálla buli tarár torfóttun héndilla report goré de dahá zar, héndilla dhoilla bodhoilla kaiyam ókkol gorí anar Rohingya koumoré hótom gorér, aró dhoilla bodhoilla koum ókkoloré maredde ennánolla buli hoói enar hás gorí zoldi zoldi taráre héndilla ICC r mazé tuli anar Min Aung Hlaing ore sáza dibálla buli kucíc goré de iínoré tará inkar gorónor duara héndilla tará inkar goijjé de kiyólla buli hoilé, ítara hás gorí ICC member noó bóle ziín Cina asé, Racia asé, ar India asé, dhákor dec. Dec iíne Bormare full support goré. Étolla buli hoói enar support goré de, ennánolla buli hoói enar. Noó Raciaye héndilla ICCJ mazé zaibálla mouka no dibo, noó Cinar torfóttun héndilla ICCJ re aái enar dóri loi zaibálla héndilla mouka no dibo. Ar Indiar torfóttun héndilla ICCJ ttún Min Aung Hlaing ore dóri loi zai héndilla sáza dibálla héndilla mouka milai no dibo. Te étolla hoóide beradar báiyain, hás gorí enar zinti inti añára Arkanor mamalagan hól óibolla, añára Rohingya ke nizor wotonor mazé zai faribálla héndilla bábe kucíc goríyum, ar Allattú dua gorim. Toi ar ziín gorónor bútore manúic asé iín, hás gorí na 12 macor mazé tará mukabela goríbo hoiyé de híbar mazé basi táibálla buli Rohingya báiyain edde bóinain ziín gorónor bútore asé ehón, tará héndilla húciyar gorí táibálla, gáñthir dháke asé de híinor duré tákibálla, ar héndilla Mog ókkol loi ene mili enar ene farar mazé shampoo gorí asé de hínti neli enar zikká Musolman bec asé héndilla duror dare gáñthi nai de héndilla Musolman fara uzu zai ene tákibálla buli hoói enar tará zetamma elan goijjé de asé héndilla tará yó beggún basi táibálla ki goríba, kucíc goríba. Ar zetará Malaysiar mazé asó, ítara zetará Arkanor bútore family ókkol asé de asé, taráre héndilla hóbor ókkol zanai diba. Mane zikká Musolman beci asé ikká zaibálla, ar dháke dhúke gáñthi ókkol, sekeng ókkol, héndilla Mog fara ókkol asé de, iínottún dure táibálla buli enar beggúne elan gorí diba buli acá gorí. Te aijja añár hóbor óilde dur, onora ze faradde beradar báiyain video ibá bec bec gorí share goríba, ar ze bái indottu ador lage, uggwá faradde uggwá subscribe gorí zaiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad.